o le launga i le suafa mamalu o le atua ta male alo male angangsa. Amen. Wa mawal matua o le launga i le tusi sa whaitawina Filipi o lona matau pue lua a ua whaongaina le whai upo e walu e whai mamatua. Au ilo ia i ona alfolinga whapei o se tangata ua whamaulalo ia i ate ia lava ua ana ua ina maliu o le maliu lava lea i le satauro. O le autu au auna ma le loto maulalo au auna ma le loto maulalo. O le tasile nei o manatu taua i le tusi a le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi. Ia au auna ma le loto maulalo e mawhai ai o na ola whatasi ma Keriso. Ia i lo o na whawhe mawhanwhanai ma whamalosi au le tasi le isi. Aua foi nei whamawalunga se tasi i ona manatu ma ona langona. O le tusi le nei le kalesia i Filipi na tusia mai le apostolo a o iai o ia i tonu o le whalepuipui Roma. Ewi na saisaitia mai ai Paulo i ona langona whaingatai Roma. Ai sa nau lava sei ma moli a lofaanga ma lana whamalosi au i le kalesia. Ewi na silafia e Paulo ua ola le kalesia e ala i le tala le lei a Jesu Keriso. Ao le whawhita uli o lo tupu ua mata o na whewaiwai ai. Ua mata o na whewaiwai ai manatu malangona o tangata. Ua whina wale. Ua ola mimita. Manatu whapito. Mawai maulalo. O lea foi ua toe whamanatu ai e Paulo ia Filipi. Leo inga moni o Keriso. Malona fina ngalo i lana ngaluenga tala. Ia te o tofoi le nei manatu. E lei manatu i folama Keriso o ia o le atua. Ae ua vea o ia mapolonga. Na whamaulano e ia lava. Ona o lona alofa. E lei fina wale pe mi mita Keriso. Ona o lona tūlanga tutusa ma le atua. Ae na fina ngalo. Ia ola whatasi matangata. Nau auna o ia ma le loto maulalo. Ina ia i loa le lei e tangata. Le whamaoni o le mea o lo whaia mo le tangata. O le whamaoni. Lea na o ai na maliu. Ai o ia i lunga o le santauro. Ao lona maliu lea. Na whaia ina ai o ia e le tamaa. Ua whaia ina whaatasi ai ma le kalesia. Pea whai e loto whaatasi. Matutu whaatasi le loto maulalo. Awa o lalo lava e maua ai malo. Le kalesia. Ma Samoa i le nei tai au. O lea foi le taualanga le tala le lei. Mo i tātou i fe au ma au au nanga. O le awhia ngai ai le nei aso. Po fea lava. O le ale ngā luenga. I le ainga whalapo tutonga.
le aonga po le ngā luenga, i le nuu po le whainga malofo. Ia manatua, o tātou lava, o nao ni au auna whātawa. Ia tau mawhai au auna ma le loto maulalo, au auna ma le whamaoni, aua ma le whino wale, aua ma le whamawalulunga, ma le fia whapoto, aua le avea to finga, e vai maulalo ai, ia uso au auna, ai au auna ma ngā lulue whātas, mai la tau e manu iai. Aua le avea le poto ma le atamai, e manatu ai, ua atoa mea uma ia te oe. Le ai. Tātou te le ma whaia lava o se mea. Ua ngā o te riso, e atoa ai, lo tātou wola au au. O la Yesu, a fia taitai, i ola au au. A fia pule, i au auna ma le whamaoni i mea iti. E tō fia i oe e te pule i mea tele. O la le matai le au auna, loto maulalo ma le whamaoni. Le au auna le ie ma le whamaoni. Ulu whale maia i le fia o lowali. Samoa, ma lau whafonga. O lalo lava e mawai malo. Aua ma le loto whamaulalo. E whape nā foi. Tātou i mawai e tātou le whamanianga i le isiasu. Ia savavali maleli, maleloto whamaulalo. Amen. Tātou i vi, i le pese o saunia e le au foi pese.